E per innamorarmi basta un'ora Che fredda c'era, maledetta primavera Che fredda c'era, se fa male solo a me Brava, brava Ma sei in bambina? Ce l'ho fatta! Ma come devo fare? Allora, dai vai! E per innamorarmi basta un'ora Che fredda c'era, maledetta primavera E per innamorarmi basta un'ora Che fredda c'era, maledetta primavera Che fredda c'era, lo sappiamo io e te Grazie Ma guarda qua! Brava! Ma beh... Ho capito... Devi sapere... Quando sono andata? No, vabbè ragazzi Che fredda! Ma non sono andata in Germania Io l'ho cantata in italiano, no? Questa canzone Anche in tedesco l'hai cantata? No, in tedesco non l'ho cantata L'ha fatta Caterina Valente La grandissima Ah beh, grande Però l'ho cantata in italiano E' proprio questo che ti volevo raccontare Che quando mi vedevano cantarla I tedeschi Poi alla fine Io parlo un po' di tedesco Male, ma lo parlo E mi hanno detto Io non so Ich weiß nicht Was du sagst Sarebbe... Io non so cosa stai dicendo Ma io te credo È molto carina, no? Io non so che stai dicendo Ma io te credo